Cherry enak banget mandi hujan. Sebentar ya Cherry, tungguin aku. Sebelum lanjut, kamu pilih foto no berapa? Jika sayang ibu tekan like dan subscribe dan tulis nama ibu di komentar. Tetapi jika sayang ayah, cukup subscribe aja. Ma, kenapa sih Nur? Aku teriak-teriak. Ma, di depan bau bangkai tikus banget, Ma. Kayaknya ada tikus yang mati nih, Ma, di dalam gua. Masa? Ma nggak nyium bau apa-apa? Is, hidung Ma bermasalah kali. Orang bau banget. Cherry aja tadi katanya kebauan. Ma, kalau nggak diambil bahaya tahu. Nanti malam dia bisa hidup lagi terus nyerang Ma. Ya udah sana cari Nur. Sampai ketemu ya carinya ya. Terus buang supaya nggak bau lagi. Siap, Ma, laksanakan. Mak paling jijik sama bangkai tikus sih. Sebelum mandi hujan, pura-pura nyari bangkai tikus dulu ah. Itu si Nur lagi ngapain? Samperin ah. Itu ada